жиырма жанкүйерлер үшін керемет жаңалық. 29 қаңтар Шымкент қаласында Алаш Прайд FC 80 мерейтойлық халықаралық турнир өтеді. Айтулы додаға 6 елден келген ең мықты жонгерлер шайқасады. Олар Қазақстан, Ресей, Бразилия, Қырғызстан, Өзбекстан және Тәжікстан сынды елдердің аты шулы файтерлері. Жекпе-жектер өте тартысты өтеді. Сонымен қатар кештің басты жекпе-жегінде қаршыға Даудбек шайқасады. Көрермендерді қызықты жекпе-жектер көптеген тосын сыйлар күтеді. Сіз міндетті түрде сол жерде болуыңыз тиіс. Алаш Прайд FC 80 Шымкентте 29 қаңтар.